Gaibi rizik foóñsar né, sáb ólor dór. Hé, hoirar nanaye hoódde bái, gaibi rizik foóñsar de noó. Añára tuñí zeddúr buzór eddúr añára bedom noó, añára furan cíyana manúic. Keén cíyana de bái? Hoitám no báiya, tuáñre nati hísabe hoói no tuile hoódde. Hoódde bái, tuáñr hala duare decór maze fonná foráilam din eçé na dódaijje de. Tuáñr hala dhoóñr gua, mute sairgua lofzó fora de, aram óiya, 13,000 beton bóle. Hoó lofzó fora de? A, B, C, D, eddur. B L L bol, B L L bel, C A T cat, C O W cow, eddur. Hoó lofzó? Sairgua. Noya no banai. Amolor niyote hoiyar funi. Allah de Allar Rosul sallallahu alaihi wasallamore razi gorí, jonnotor azali abadi ni'mator girós bani duniyattú zaibálla Allah añára beggúnore toufik ata formauk. Amin. Amin, summa amin. Bái o dustó ar buzurgó, añí onorar samne ze foóila cúrut hádis telawot goijjí, e hádis ibá rewayat goijjé de zibá sáhaba asé, sáhaba ibár nam óiye de Irbaz ibne Sariya rodiyallahu taala anhu. Sáhaba sino no bái? Sáhaba hoó de zitara añárar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamore nizor sóge dekí Rosulor uore iman aní, iman loi moot óiye de, únore hoó de ki ze? Únore hoó de ki bái? Sáhaba. Mesal, Abu Jehilla, lanatullahi alaih. Abu Jehilla añárar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamore deikké né? Añáttu mata foribo to. Deikké né? Iman ainné né? Iman loi moot óiye né? Sáhaba hoibo né? No hoibo. Héndilla Buhári Córifor maze rewayat aiccé de. Ibne Hótol hoi uggwá manúic, ibá Rosulore dekí Rosulor uore iman ó ainné. Kintu laásottú zaiyóre Ibne Hótol hoó de manúic ibá imanottú firiyóre murted ói kufirir abostár maze iman sára duniyaittú giyé goi. Sáhaba hoibo né? No matiba. Rosulore dekíyo iman ó ainné, kintu iman loi ki no fare? Mori no fare, ki no hoibo? Héndilla Saudi Arobor doin dhákottú ziyán dec asé, yíanore hoó de Yomon. Yomonor maze Koron buli hoi ekkán town asé. E Koron townor Wais Koroni rahmatullahi alaih. Ibá Rosulor zomanar manúic. Rosulor uore iman ó ainné. Iman loi moot óiye, kintu Wais Koroni hoó de manúic ibá Rosulore thuaile mo thuaibo, miile mo miibo. Rosulore no deké. Rosulor zomanar manúic ene. Rosulore ki ainné? Iman loi moot óiye, kintu Rosulore no deké. Sáhaba hoibo né? Mata no bái. Hoibo? No hoibo. Wais Koroni hoó de ibá Rosulor zomanar manúic ói baade yó Rosulore saito no za. Saito zai no fare. Kiyólla? Nizor uggwá bura maálla. Hálla ze. Baade yó na matiba né? Hálla. Nizor bura maar hédmot goríballa, kérmos goríballa. Rosulor dhoilla zatore saito zai no fare de yíanolla Wais Koronire Allaye dheñ maijje né náki izzot baraiyé? Mato na bái. Ze Allaye Wais Koronir izzot beci barai diyé. Allaye Wais Koronir izzot beci barai diyé. Hoddúr barai diyé soóya. Hozorot Umar Faruk rodiyallahu taala anhu, ibá boro sáhaba né cóñço sáhaba? Mato na bái. Tamam duniyar insán ólor bútore añárar nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallam baade ek nombor izzot ola, fozilot ola manúic zibá asé, ibár nam Abu Bokkor. Abu Bokkor baade zibá dui nomboror maze izzot ola, fozilot ola manúic asé, usi ka naam hai Umar rodiyallahu taala anhuma. Allah taala Abu Bokkor, Umar duní zon loi razi ók. Amin. Tóile Hozorot Umar boro sáhaba né cóñço sáhaba? Endilla areggúa sáhaba zibá Hozorot Ali asé, rodiyallahu taala anhu. Hozorot Ali hoódde íba yó Rosulor cúddo sasato bái, Rosulor cúddo zíyor zamai. Tamam duniyar insán ólor bútore sair nomboror manúic íba. Ho nomboror manúic? Boro sáhaba né cóñço sáhaba? E Hozorot Umar de Hozorot Ali dunú zonore Rosule eddin dhai hoódde, ó Umar de Ali, duniyaittú añí entekal ónor fore Yomon decór Koron tonor Wais Koroni hoi uggúa manúic tuáñra lot faiyó de óile, tuáñra duní zone Wais Koroni hoódde manúic íbattú ekká dua saiyó. Ki saiyó? Añáráre beci maincé no hoó né, huzur ekká dua goijjó ze. No hoó? Añára yó añárar ustad ókkole, huzur añálla ekká dua goijjó ze. No hoó né? Rosule formadde, ó Umar de Ali, tuáñra duniyaittú entekal ónor fore Koron tonor Wais Koronire lot faile, tuáñra Wais Koronittú ki saiyó? Ki saiyó? E Rosul eddin hoil, furai giyé Rosul. Rosulor entekalor fore Rosulor zagar maze zibá Kholifatul Muslimin óiye, musolmanor president óiye, íbar nam óiye de Abu Bokkor rodiyallahu taala anhu. Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala anhu duniyaittú entekal ónor fore zibá Amirul Muminin, Kholifatul Muslimin, musolmanor president óiye, íbar nam óiye de Umar Faruk rodiyallahu taala anhu. Buzá faijjó né onorare? Hozorot Umar Faruk rodiyallahu taala anhur badcáir zomanat ek bosór hojor mousumor maze Arfator moidanot Hozorot Umar ó asé, hojot giyé de ere Hozorot Ali ó asé. Tana duní zone ze bosóror gótona añí onorare boyan gorír, e bosór zedún musolman hojot giyé, haji ól hoj goitto zade zedún asé, beggúnottú Arfator moidanot zon foroz. Arfator moidanot zon ki ze? Foroz. Ín lamba gótona asé. Haji ól hoj goitto giyé de ere zedún haji ól Arfator moidanot joma óiye, beggúnore ekkánor maze Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu e joma gorí hoódde, Tuáñra bekkúne ekká boiyó sai. Boiccí manúic. Etún maze Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu formadde, tuáñrar bútore Yomonor manúic e bosór zedún hójot aiccó, un ekká tíyo sai. E bosór Yomonottú zedún manúic hójot giyé, un bekkún tíyaiye. Tíyai baade Hozorot Umore hoódde, Umor ki zaiya? Amar to ba? Holifa mani hosila diba? De? Bas. Tuáñra boiyó. Yomonor gunore buá gorá baade Hozorot Umore formadde, Yomon decór manúic ólor bútottu Koron hoiyére zeton asé, Koronor manúic hójot aiccó de táile ekká tíyo sai. En hoirar bole sirif uggúa manúic tíyaiye. Uggúa manúic. Manúic ibáttu Hozorot Umore fusár lodde, "Ó bái, tuñí niki Koronor manúic?" Hoódde, "Huzur, óiye." Etún maze Hozorot Umore formadde, "Ó bái, one zodi Koronor manúic óiyo de óile, Wais Koronire sino né?" Manúic ibáye hoódde, "Huzur, Wais Koronire añí sini, ibár egena." Wais Koroni hoódde manúic ibá ekkena demak dhila mikká, matá dhila mikká. Hone hoódde? Manúic ibáye. Etún maze Hozorot Umore hoódde, "Ó bái, Wais Koronire matá dhila no hoiyó, tuáñr demak dhila óibo de. Wais Koronir demak dhila no." Buzá faijjó né onora? Háiruk, etún maze Koronor manúic ibáttu Hozorot Umore fusár lodde, "Wais Koronire tui sinós buli hoór, Wais Koroni yá hoçé?" Hoódde, "Huzur, Wais Koroni ehón folna zagar maze uñth sorar." Ki sorar? Hozorot Umore Hozorot Alire dhake, hoódde, "Ó bái Ali, aiyó, manúic ibáre loi Wais Koroni uñth sorar hoódde, eçé dol óito zai." Baiththá gorí hoódde onorare manúic ibáre loi Hozorot Umor edde Ali rodiyallahu taala anhuma dunuzone Wais Koroni ki sorar de eçé giyé. Ítara zadde thaimot deké de Wais Koroni nomazor niyot baindé. Wais Koronir seró dhaottu uñçe tiyai sair óiye. Uñçe faradari gorér. Hozorot Umor loi Ali rodiyallahu taala anhuma loi zai tiyar óiye. Wais Koroni zettót salam firaiyé mattor, Hozorot Umor edde Ali rodiyallahu taala anhuma dunuzone Wais Koronire salam diye. Wais Koroni salamor juab diye. Etún maze Umor rodiyallahu taala anhu Wais Koroni din fusár lodde, "Ó bái, onor nam ki nam?" Ze honó maincé fusár loile, "Onor nam ki nam?" Ze, "Añí uggwá Allar bonda ari." E no hoó né? No mate wa. Onora no buzó Allah. Wais Koronittún fusár loiyé ar Wais Koroni yó hoódde, "Añí uggwá Abdullah ari, añí Allar bonda ari." Hozorot Umore formadde, "Ó bái, duniyar manúic bekkún Allar bonda no ki? One yó Allar bonda de yían añí zani, yían fusár lomodde no. Onor maa bafe onor nam ki tuaiyé homodde?" E hoi mattor Wais Koroni formadde, "Mor nam Wais." Mor nam ki? Wais. En hoibar fuañti fuañti Hozorot Aliye hoódde, "Ó bái Wais, onor loi hotábattára hoódde íba honnúa sino né?" Wais Koroni hoódde, "Mui de no sinom." Hozorot Aliye formadde, "Ó bái Wais, onor loi hotá hoódde íba ehón bortoman musolmanor president asé de íba, zibar nam Umor. Añí honnúa sinó né? Añí Rosulor holizar tukura zi Fatema rodiyallahu anhar zamai Ali hoó de ibáre añí. Wais Koroni bóle kutu-mutu gorér. Onora eto tor boro boro hasti kene añí uñth sorai diyé de. Hozrot Umore formar de, ó bái Wais Koroni, kutu-mutu gorá no foribó. Kini gorí one Allar dorbarot át tuli dua goró, fisóttu añára duní zone amin hoiyum. Wais Koroni hoór de, hoçé Umor edde Ali, hoçé Wais Koroni. Tuáñrar muúntu añí keéngorí dua goijjóm? Hétunor maze Hozrot Umore formar de, ó bái noó. Fúno dóile Rosul hayate táite ek din añára duní zonore dhake hoó de, Umor edde Ali. Duniyaittú añí fura zonor fore Koronor Wais Koronire elot faile tuáñra ibáttu dua saiyó hoiyé, etolla beci duk gorí tuáñr loi aijja dol óito aiccí de. Ó bái, Arkanor musolman ókkol, Umor edde Alir dhoilla zatottú boro boro sáhaba ónor baade yó Wais Koronir dhoilla uggwá maincór hañsé zai dua saá forer de. Wais Koroni beci nomaz foijjé de noó, ruza raikké de noó, jihad goijjé de noó, toblig kaitte de noó, sirif nizor bura mar hédmot goijjé de yíanolla Allah Rabbul Alamine Wais Koronir izzot barai diyé de. Buzá faijjó né, no buzé? Bái o dustó, onora e hotán hoó saiya, duniya yián eilla táibo né náki báñgi félaibo? Ze? Añára bekkún duniyait táikkum né koborot zaiyum boi? Koboror maze nitti táikkum né náki abar uçá foribo? သေသွားပြီ၊ ခုန်သွားပြီ။ သေသွားမယ်၊ ခုန်သွားမယ်။ အဲလိုလား။ မဟုတ်ပါ။ Moille furai giyói no. Koborottu abar ekdin na ekdin niccoi, niccoi, niccoi hámaga, hámaga uçá foribo. Thík na? Inire añára gura zaide moktob foijjílam de. والبعث بعد الموت. Foran ola zeto jinis, abar zinda óiyore Allahu Taalar dorbarot házir ónor uore añí iman ainlam. No? Há? Bái o dustó buzurgó, kiyamotor maçor maze manúic uçíbo de re. Allaye kiyamotor maçot tulibo de, kela habaibolla né, hísab kitabolla? Há? Hísab kitabolla manúic ólore Allah kiyamotor maçot tulibo de re. Kissú manúic bóle Allar rahamote hísab kitab sára jonnotot zaigói faribo, alhamdulillah. Kissú manúic hoçé zaibói? Ki sára? Hísab kitab sára zaibói. Zaibo de dhaibar bútore Wais Koroni yó golibo. Wais Koroni yó hísab kitab sára hoçé zaito sar? Etúnor maze Allah Wais Koronire ruki felaibo. E no zais. Wais Koroniye Allare asna ken cók goribo. Allah, añí ki guná goijjí de jonnotot zai no fari de? Allah hoibo de, Wais Koroni, tui guná goijjós de no. Kintu ekkini gori tui fissá firi sa sai. Engori Wais Koroni fissá firi saile, Wais Koroniye dekibo de házar házar, lokkó lokkó, miliyon miliyon, biliyon biliyon manúic jonnotot zai no fari atki giyé goi, bazi giyé goi. Deki baade Allah hoibo de, ó Wais Koroni, tor sóge deikkós de jonnotot zai no fari Házar házar manúic bazi giyé goi de ún beggúnoré tui waz goróni ekká gorí suwaric goríle, tui waz gorónir suwaricoré añí kobul gorí, jonnotot zai no fari bazi giyé de manúic ún beggúnor gunáre añí maf gorí di, tará beggúnoré añí jonnotot di félaiyum, alhamdulillah. Ze waz goróni házar házar maincóre suwaric gorí hoçé nizai farer? Beci nomaz foijjé de né? No. Beci ruza raikké de, tahajjud foijjé de? No. Sirif nizor bura mar hédmot goijjé de tolla. Bái o dustó, nizor ma hoó de íba beci boro jinis, nizor baf hoó de íba beci boro jinis. Hás gorí ma baf duní zonor bútottu añárar ma ókkole añáráre en tinnán mehénnot goijjé, ze tinnánor maze ma baade ar honikka córik nái, ar honikka miyal nái, thík na? Allah Kurane Pakot formadde, حملته أمه كرها ووضعته كرها. Allah Rabbul Alamin Kurane Pakot gucná gorér, añár maye añára ikká buziya. Añára ze báiyain waz aiccí, añára asmanottú yó tollor gorí foijjí de náki mar feçor ín aiccí? Mató na ze? Mar feçor maze 10 din accílam né 10 mac accílam? Hé? 10 mac fuán ze añí mar feçot accílam. E 10 mac añár maye duk faiyé né cúk faiyé? Ekká gorí hoitó no zai. Duk faiyé né cúk faiyé? Dukkór borat honikka loiyé né? Hé? Loiyé né? حملته أمه كرها. A ma. Zetodin bacca feçot accíl, etodin uñtui situi gúmzai no fare de ma. Mon bóri hái no fare, suk bóri gúmzai no fare de ma. ووضعته كرها. Mar feçottú bacca óibo cómot maye duk faiyé né cúk faiyé? Duk faibar cómot honikka borat loi faijjé né? Kiyór borat? No mató ká? Kiyór borat? Honikka loiyé né? Endilla añí ói baade añár mattú ze 2 bosór, 2.5 bosór dud hái. Ere honikka cíyar asé né? Hé? Bái ó, íbar nam ma. Abar añí mar feçot óiyi de thaimor maze hána baser añár maye. Ze mone hoó ma hái no farer ar, háli bumi gorí felar ar, hospitalot niyai cikitsa goijjé de. Ere tiañ foicá zedún hossé ún di diba baf ne taloi? Hone diyé de? Óibar cómot maze Thenghalir hospitalottú Baluhali, na buzó, refar diyé. Baluhali ola Kutupalong MSF refar diyé. MSF ola Sodor Hospital Koksbazar refar diyé. Sodor Hospital ola Sitang Medical maze refar diyé. Ere maze zedún amiyo miyo dóka keng gora foijjé, duk hosto buk gora foijjé, beggún hone goijjé de? Bafe de. Ma no né, thík né bethík? Bái, abar mar feçottú añí ói baade mar dudor baçattú dud no lamer ar. Bazarot zaiyóre bafe Lactogen Aharam aní abai diba, baf ne ór? Há? Ella ma bafore Allah formadde, ó duniyar insán ókkol, ma bafore no foraiyó. وبالوالدين إحسانا. Añí ek hotá hoi onorare. Añára forai félai de. Fotna foredde gura fuaindóttu fusár lo. Bicibbare fua górot gile ma hoi dhak maille ma neeli bukot zailoi. Ekku tuluti fuañ diba, orine ma. Há? Ai, ó dustó. Abur. Satta diya gaa dui no fare salla buli, ói faikar nize dholi dholi gaa dua di diba, mane babi. Há? Salon no dali dim hala di bát di diba, ma. Cónibare madrasat aibár sómot ganza horor gira kúliyóre 50 tikka gán nelai, fuare hoódde fúti tolai, tel besi tolai foijjí de. Eçe horor gira kúliyóre, ó fut, 40 tiya nelai, hoódde fúti nai, dhail de, nun besi tolai foijjí de, tolla. Maincór fuainde nasta aibó tui, uácca dabi ne buli ói. Dhail besi, tel besi, sabun besi, tiya dola gorí fonná foraiyé de ma. Tui amar adoror ma re mama. Tui sára afon kiyé nai duniyat le ma. Tui bade honikka afon nai. Bái, dustó, honikka gele futaiyér buli ói. Uçánot neli tholi tholi hobor sadi usi ka naam hai ma. Bái, dustó, buzurgó. Dur mone goró, añára waz aijjé de fúnloi, Allah razi óile gom óibo né náki duniya razi óile gom óibo? Mato? Hé? Hon razi óile gom óibo? Hé? Bái o dustó, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame saf gorí formar, رضا الرب في رضا الوالد، وسخط الرب في سخط الوالد. Rosule formadde, ze fualloi baf razi, fua íballoi Allah yó razi. Alhamdulillah. Tóile añárattú Allaré razi gorá foribó óile, sorboprotom hare razi gorá foribó? Ma baforé razi gorá foribó náki óuroré razi gorá foribó? Hé? Hoó huzur, óuroré félai ditam né? No. Ikká sóo. Moloi sáb tara, amir sáb tara engori fouri no bande? Amato bande né? Ude fouri matát bande né ki tekka asé? Ze? Tekka de fouri bazaiye né náki dure dure? Waz buzi hoiyo zo na no buzi no hoiyo? Hásé né dure? Ó bái, sáb, no mate do. Bazaiye né náki dure? Bazaiye. Duniyan baziyóre zomi roiyé de ho zagat? Yián ki? Matá howa. Uggúa matár maze fouri edde tekka duniyan cómoiye né? Amato cómoiye de óiye hone hoór? Ede tekka age né fouri age? Ze? Tekka age. Bái o dustó ar buzurgó, uggúa matár maze fouri edde tekka den cómo, añí ezzonor dilor maze ma bafe de óuroré cómka ói no faitto. Buzái no fari bála onorare. Ma bafe de tufi edde tekka de fouri bazai ane dure. Ma bafe de óuroré dure né hásé? Hásé rakó, hásé rakó, kintu tekka de fouri maze ki age? Ma bafe de óuroré maze hon age? Ei hísabe ma baf kiyó zagat? Ze? Óuroré ka? Fouri zagat. Hare age diya foribó? Ma baforé age di bazaiyóre hare rakó? Thík na? En óile kene huzur? Ki? Honó uggúa maincé uda fouri diye matár maze tekka no de. Eilla koum hodún añárar decót nai? Ki Murung? Murung? Murunge ki de de, ki no de? Tekka de de, fori no de? Ó bái, murung dekké de manúic nai niki re? Nai? Itara bindi din gom bong. Gom bong ó diri. Gom bong sura na lela. Ó, azi fori di. Fori de di ki no de? Tekka no de, tekka no di fori de di unar nam ki? Murung. Tekka sára fori dile de murung. Añár gaa maze yó, añár dilor maze yó, oruri zaga di, maa babore no di de óile ki sára ki diye ban? Tekka sára fori diye ban, tekka sára fori di de unar nam ki? Maa bab loi no mati, oruri re gura ba, gura maa daki. Biya gori satta no furaite babore buijja, maare buri daki diba, murung. Iba ki de? Murung, murung hoçé zaibo? Ze? Murung zen jahannamot za. Rosule formadde tin kisimor manúic unalla jonnot haram. Ho kisimor manúicolla? Aijjar wazot nonattu mata uçibo, ar din no matilu. Tin kisimor manúicolla ki haram? Ki haram? ثلاثة قد حرم الله عليهم الجنة. Rosule formadde tin kisimor manúicolla jonnot haram. Ek nombor mudminul khamar. Daimi nicá há de manúic. Yá nicá háne añárar decót. Ín aibó giyói. Isá mal loi. No buzó. Kút loi ere gañdi ódin ki banaitó añárar decót. Ín tuáñra no dehó. Añára dekí de. Ene gañdi ore ódin nicá banaitó. Ín háne yá. Na, saisto giyói dec. Yá nicá no há bole ki há de? Dana há de. Ki há de bái? Dana. Dana no, yá hodún danar godfather óiye. Dana hoó de bái, dana bebsa goró de bái. Ín nicá ne naki nicár dada? Nicár bafor dua no ín, ki? Nicár dada. Dana háile ki háiye ban? Ze? Nicá háiye ban. Etolla ebbe hodún óite óite Allah dile eriya, adiba godfather. Kiyór godfather? No mate wa. Kiyór godfather? Asé? Bái o dustó ar buzurgó, eddin añí hon zagat no hoiyum, Romzanot masór duanot giyí, te añár fúañti fúañti uggúa manúic giyé. Ei ilimma ki do? Ó, 1650. Ó, 5 kezi de sai. Kural mas ki dos? Ó de 900. Ó, 4 kezi de. Isa mas ki dor? Ó de 1 kezi 800. Hala hísabe. Ó de añár intu 5 kezi de. Ó ma, sai te ki ara. Ite mas beggún loi giyói ar, añí buzá loi de bái, ibá hoçiyar manúic, enguri edu mal lor. Hodibá no sino ze, hodibá godfather. Ó, godfather. Godfather hoi mas 5 kezi, 4 kezi, 10 kezi, 12 kezi loi háiye. Háite, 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 pani ki paisa pani me. No buzó? Fanir foisa? Fanit, yián buijjó né no buzó? Haram ki paisa haram me, haram ki kamai haram me. Añg gasór maze hathól dóribo né? No mate. Tetui gasór maze bái o dustó lesu dóribo né? Lesu gasór maze baiyon dóribo né? Dóribo? Gondom az gondom baruyat jo bejo, az mukafate amal gafel majo. Ze gasór gula, ze thiañr, no buzó Allah, ze hamair ek foisa, Zethiyar ek arang. Thík na? Godfather giri foicá hamaiye hamaiye. Allah hoódde tor fanir foicá fanir tola faiyum buli hoi. Godfather ólolla uggúa Allar en biyaram nelai diye, en uggúa moduni nelai diye ki, íbar nam óilde 1xBet. 1xBet ín oná no sino? Ei dóra to iye moicca bainde. 1xBet ot mari, dana biyari asé dun ehón goribo ine tuan goriye. Pani ki poisa pani me chala giya. 1xBet ot mari bekkún araiyóre, ehón geramot zai saá duanot sori gorer. Ki arai félaiye? Foicá araiyóre godfather giri eri, ya saá duanor father ói giyói. Foila godfather accíl, ya kiyór father? Saá duanor father ói giyói de. Moloi ólore sóge no dos, murubbi ólore sóge no dos. Allah añárare buzí, harami hamaittú basibálla, haram torika loi foicá hamattú basibálla Allah bekkúnore toufik ata formo. Bái o dustó ar buzurgó, hó kisimor maincólla jonnot haram? Ya hó kisim bái o? Dui nombor or maze wal akku. Akku ka mana, maa bafor naformani goró ya akku. Maa bafor naformani goró ya akku. Maa bafor naformani gorí Allah ki haram? Ki haram? Jonnot haram. Ó jonnot no zai, no zai, endiri kiya? Te kesara fori matát dile ki óilam de wa? Murung. Ya, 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 to maze ururi loi ri roi, tufi sara te fori loi. Ar tará jonnot zaibo de dawot, Islam aite kumiri. Jonnot zai Islam ai faribo na? Hé? ما بعد الدنيا دار إلا الجنة أو النار. Rosule formadde, duniya yián furai bade, óile jonnot noile jahannam, ere maze Islam aibálla, fassa bilam aibálla ki nai? Tóile hísabe maa bafor naformani gorí ar to hoçé za goríbo. Hó kisim bái o? Ar uggúa asé. Anna hoó na, forinna mane tui esalar no. Bolokor murubbi uggúar goijjé hoódde, dada, nana, wallahi Allah duniyai tuáñralla raikké de bái, haram ya. Anile Allah duniyai báñgi felaito. Kiyá bái? Forinna bái hoódde, tuáñralla no raikké Allah duniya halla raibo bái. Kiyá? Fañs ottó nomaz ba jomate 8 bosór foilló dekí de tuñí foró de. Tahajjud foriyóre raitbór hañdiló tuñí hañdó de. Tuáñr hañdanilla añára ekzona tonnát de fori no fari. Héen faro bái. E zor óliyo, rot óliyo, cít óliyo, gorom óliyo, héen faro. Wallahi, Allah onoráre beci hedayet goijjé. Abayen, buijjó, abayen, buijjó né de onorá? No buzó? Hare tula diye? Zeén zor óibo goi, fottí macor maze tin din gele tuñí zo de, fottí sapta biruni gostó, mokami gostó goille tuñí goró de, bicíbbare cób guzari goille tuñí goró de. Allaye tuáñlla no ki duniya raikké de bái. Eskaiyóre ek tula uggúa diye nanare, hone? Nati. Tui tula diba de, hoódde bái, nomaz foró thík asé, ruza rakó thík asé, tahajjud foró thík asé. Duniya yián darul asbab. Asbabor maiddome Allah duniya me sala de. Engori ebadot gorór solibar ekkán rasta laibo to. Nani tará, ar hala tará górot asún kengori sole. Bazar sazar kengori goró. E 13 kezi 1 litar tel loi ki manúic soli fare né? Kengori solor báiya, tuáñlla de fet fure. Nitti tuáñre mosjidot deki. Allaye mone tuáñre gaibi rizik foóñsar né, sáb ólor dór. Hé, hoiran nanaye hoódde bái, gaibi rizik foóñsar de no. Añára, tuñí zeddúr buzór eddúr, añára bedom no, añára furan cíyana manúic. Keén cíyana de bái? Hoitám no báiya, tuáñre nati hísabe hoói no tuile hoódde. Hoódde bái, tuáñr hala duare decór maze fonná foráilam din eçé na dodaijje de. Tuáñr hala dhoóñr gua. Muúntu sairgua lofzó fora de aram óiya, 13,000 beton bóle. Hoó lofzó fora de? A, B, C, D, eddur. BLL bol, BLL bel, CAT cat, COW cow, eddur. Hoó lofzó? Sairgúa.